Enne kui annan sõna järgmisele kõnelejale, on kõik kutsutud seda imelist üritust vaatama. Ma tean, et meil on külalisi peaaegu 100 riigist. Me tahame, et te tuleksite, tähistaksite ja vaataksite mängu, aga kui aeg saab läbi, peate te koju tagasi minema. Vastasel juhul peate rääkima sekretär Neliga. Trump karmistas reegleid. Pärast seda, kui Mehhikos toimunud maailmameistrivõistluste avamine paljastas poliitilise vihkamise Ameerika Ühendriikide vastu juba enne, kui turniir oli täies hoos alanud. Azteca staadionil tseremoonia ajal enne Mehhiko ja Lõuna-Aafrika mängu toodi 48 koondise lipud murule. Kuid kui Ameerika lipp ilmus ekraanile, reageeris osa publikust valjude viledega. Sellel reedel, 12. juunil 2026, ei paista see juhtum enam ainult staadioni mürana. Trump kasutab seda turniiri, et kinnitada, et Ameerika Ühendriigid võtavad vastu turiste, sportlasi ja delegatsioone, kuid ei anna oma piiri, seadusi ega julgeolekut välisele survele. Kriis süvenes, sest lisaks vilekoorile on kaebusi viisade kohta, kohtunik, kelle sissepääs keelati, Iraani delegatsioon saadeti Mehhikosse, staadionitel AIS-i pärast on hirm ning FIFA juhid nõuavad tagatubades lahendusi. Aga Trumpi toetajate jaoks on asi lihtne. MM ei tühista suveräänsust. Globaalne sündmus ei tähenda vaba pääset. Fänn pääseb sisse, et vaadata, kuid peab järgima seadusliku tähtaega. Delegatsioon pääseb sisse, kui see on turvakontrollist läbi lastud. Ja kõik riikliku julgeolekuga seotud kahtlused peab lahendama Ameerika valitsus, mitte spordijuht, ajaleht ega välismaa fännid. Mida see vilekoor paljastas? Miks sai piirist MM-i keskpunkt? Kuidas Trump muutis piiri MM-i keskpunktiks? Miks sai piirist MM-i keskpunkt? Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on iga päev selliseid videod. MMi avamine toimus Mehhiko linnas, mängus Mehhiko ja Lõuna-Aafrika Vabariigi vahel pidulikus õhkkonnas, protestide ja poliitilise pingega. Tseremoonial toimus koondiste lippude paraad, kultuuriline etteaste ja staadion oli rahvast täis. Kuid poliitilise tähenduse sai hetk, mil väljendati vastuseisu Ameerika Ühendriikide lipule. Välisajakirjandus püüdis esitada vilekoori kui alandus Trumpi vastu. Stseen näitab hoopis midagi muud. Pahameelt nende seas, kes ei suuda leppida sellega, et Ameerika Ühendriigid hakkavad taas piiriküsimust tõsiselt võtma. Trump oli seda pinnast ette valmistanud juba Valge Maja töögrupi loomisega MM-i jaoks. Grupp loodi selleks, et koordineerida turvalisust, transporti, korraldust ja külastajate sisenemist ajaloo suurimal turniiril, kus osaleb 48 koondist ning mängud toimuvad Ameerika Ühendriikides, Kanadas ja Mehhikos. Isegi FIFA märkis, et Trump esitles seda missiooni kui ettevalmistust kõige turvalisemaks ja erakordsemaks MM-iks, mis kunagi korraldatud. Just siin tulebki erinevus esile. Meedia räägib vaenulikust õhkkonnast. Trump räägib kontrollist, meedia räägib hirmust, Ameerika valitsus räägib sõelumisest. Kõige rohkem kriitikuid häiris J.D. Vance'i lause, mille ta ütles ühel MM-i teemalisel koosolekul. Ta ütles, et külalisi võetakse vastu selleks, et nad saaksid mänge vaadata, pidutseda ja turniiri nautida, kuid kui aeg läbi saab, peavad nad koju tagasi minema. Seda ütlust peeti provokatsiooniks, kuid tegelikult on see lihtsalt iga organiseeritud riigi põhireegel. Viisa ei ole alaline kutse. Turism ei ole migratsiooni tagauks. Maailmameistrivõistlused ei anna luba seadusliku tähtaega rikkuda. Hoiatus oli lihtne ja seetõttu tabas see täpselt neid, kes tahtsid kasutada seda sündmust surve avaldamiseks Trumpi migratsioonipoliitika vastu. Somaalia kohtuniku Omar Artani juhtum sai selle nädala rahvusvaheliseks pommuudiseks. Ta oli valitud töötama maailmameistrivõistlustel, tal oli ajakirjanduse teatel kehtiv viisa, kuid teda ei lubatud Miamis Ameerika Ühendriikidesse sisse. Ameerika võimud viitasid kahtlustele, mis olid seotud riikliku julgeolekuga, samal ajal kui rahvusvaheline ajakirjandus nõudis üksikasjade avalikustamist. Mida valitsus ei avaldanud? Varsti pärast seda valis UEFA Artani kohtunikuks superkarikamängule Pariisi Saint-Germaini ja Aston Villa vahel, mis toimus 12. augustil Salzburgis. Kes otsustab, kes pääseb Ameerika Ühendriikidesse? Kas spordiorganisatsioon või Ameerika valitsus? FIFA võib korraldada ajakava, staadioni, kohtuniku ja protokolli.
UEFA võib Euroopa turniiridel valida, keda tahab, kuid Ameerika piir kuulub Ameerika Ühendriikidele. Kui on turvahoiatus, kahtlused dokumentide suhtes, kehtiv piirang või kui kontroll ei luba, siis ei saa lõplikku otsust teha ametniku surve tõttu. Trump ei tavanenud, sest tema jaoks pole prioriteediks ülemaailmse publiku meeleheaks olemine. Tema prioriteet on kaitsta Ameerika rahvast. Gianni Infantino püüdis enne mängu algust pinget maha võtta. FIFA president palus rahu säilitada. Ta ütles, et organisatsioon töötab kulisside taga ning tunnistas, et on olemas infot, mida FIFA teab ja muud, mida ta ei saa teada. See avaldus tugevdas lõpuks Ameerika positsiooni. Kui on olemas turvainfot, mida ei saa avalikkusele avaldada, siis ei saa otsust hinnata ainult pealkirjade põhjal. Viisapoliitika sattus samuti kriisi keskmesse. Välisministeerium teatas, et alates 2026 aasta jaanuarist on Ameerika Ühendriigid täielikult või osaliselt peatanud viisade väljastamise ja 39 riigi kodanike sisenemise, tehes vaid piiratud erandeid. Ametlik põhjendus viitab rangemale kontrollile, riikliku julgeoleku kaitsmisele ja avaliku julgeoleku ohtude ennetamisele. Mõjutatud riikide hulgas on neid, mis on seotud ebastabiilsusega, dokumentide puudulikkusega, raskustega koostöös Ameerika ametivõimudega või terrorismi ohu ajalooga. Meedia nimetab seda tõrjumiseks, Trump nimetab seda vastutuseks. Iraanis sai selle uue etapi selge näide. Iraani koondis oli plaaninud laagrit Tucsonis, Arizonas, kuid geopoliitilise pingete ja viisapiirangute tõttu koliti laager lõpuks Tijuanasse, Mehhikosse. Mängijatel lubati enne mänge Ameerika Ühendriikidesse siseneda, kuid osa töötajatest ja juhtidest seisis silmitsi takistustega. Iraani kriitika tuli kiiresti, süüdistades protsessi politiseerimises, kuid tegelikkus loeb rohkem. Washington käsitleb Iraani ametlikult kui vaenulikku režiimi, millel on vastasseisu ajalugu, relvastatud piirkondlik mõju ja oht imbuda riigiga seotud struktuuridesse. ei kustuta seda. Tom Homan, Valge Maja piirikontrolli eest vastutav isik, ütles, et keskendutakse riiklikule julgeolekule, ürituste, fännide ja sportlaste kaitsele. See ei ole juhuslik jaht tribüünidel. See on kohalolek, et riski ära hoida. Siin tulebki välja erinevus narratiivi ja tegelikkuse vahel. Keegi ei pea armastama pilti agentidest spordiüritusel, et mõista. MM48 koondise miljonite turistide, välisdelegatsioonide, protestide, rivaalitsemiste, poliitika ja piirangutega riikidega nõuab tugevat turvalisust. Maailm on juba näinud, kuidas turniirid on muutunud diplomaatilise kriisi, vägivaldsete protestide ja organiseeritud ähvarduste sihtmärgiks. Ameerika Ühendriigid ei võõrusta siin kooliekskursiooni. Nad võõrustavad planeedi suurimat spordiüritust ajal, mil valitseb migratsioonipinge, narratiivide sõda ja surve nende piirile. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid leiad video kirjeldusest. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvese kogukonnaga.